A biatlangpi ah zawnruahnak tiah ka ti. Zawnruahnak kha zeitluk in dah a biapit timi kha nihin ah hin langhter ka duh. A ruang cu kan hnulei zarh hna kha pastors appreciation day nan ti le ṭha tein nan tuah. Kei zong mi sawmmi ah ka va kal i ṭha tein an tuah i a bu a bu a department lei tete khin an ra i pangpar an i put i cabawm he maw an pek hna an cabawm kha tu kha an phor kho set lai lo dah ti ka ruah le a ṭha ngaingai. Kannih zong tlamtling tein nan kan dawtnak tete nan lungthin tete kan hmuh i ka lung ai lawm tuk le mace he pehtlai in zawnruahnak timi hi zeidah si timi kha ruatṭi hna usih tiah kan sawm hna. Le a hmasa bik ah nihin i kan relmi Baibal ca te kha ka van rel ko lai. Kan rel ciami si i Peter kuat hnihnak a ngan pakhat a hme paruk in pasarih. Hi ruang hrimhrim ah hin nan zumhnak i ṭhatnak chap kha fakpi in i zuam u. Nan zumhnak ah ṭhatnak kha chap i zuam u. Cun nan ṭhatnak ah khan hngalhnak i chap u. Hngalhnak ah khan mah le mah i uk khawhnak i chap u. Mah le mah i uk khawhnak ah khan in khawhnak i chap u. In khawhnak ah khan Pathian ṭihzahnak i chap u. Pathian ṭihzahnak ah khan unau bantukin i dawtnak i chap u law Pathian ṭihzahnak ah khan unau bantukin dawtnak i chap u law unau bantukin i dawtnak ah khan zawnruahnak i chap u tiah Peter kuat hnihnak a ngan pakhat a hme paruk le pasarih ah ai ṭial. Peter kuat hnihnak hi cauk fate a tawite si ko nain Baibal ca chungah kan telh lai ma telh lo hme tiin khua an rak ruah lio ah hin telh awk a tlak taktak a tawite ko nain i tel ko seh an tinak a ruang bik pakhat cu a ngan pakhat eh, a ngan pakhat a hme paruk le pasarih i ai ṭialmi zawnruahnak dawtnak kong kha step step pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih tin a step kha pasarih bak in a ṭialmi kha a ṭha tuk. An rel pupa hna nih an rel an lunghmui tuk. Peter hi a thiam tuk. Hi bantuk tein a dot a dot te a tuahmi hi a ṭha hringhran tiah an ti. Baibal cauk chung hrimhrim ah tel ve ko seh tiah an ti. Nihin ah Baibal thiang kan neihmi ah ai cang. Le Voi tampi kha keimah kha thawngṭha ka hei chim ve tikah hin nan ni bal lem lo. Nihnak ai tel lomi cu thawngṭha chim ṭha lo ah nan kan ruah. Kan nun chung lecturer ca chimmi kan si ve tikah step tete in an i fian khawhnak ding ah tiah bia chimmi kan si le kannih kha capo saih pah nihter pah huaha ti kha kan thiam ve bak lo le phungchim thiam lo nan kan ti le khat ka cong an ka oihnak hi Viber ah an ṭialmi hna lebang cu kanmah chungtel a rak sami hna nih an van ka ṭhuat ve tikah hin ka hei zoh ziar ko. E minung hi kan hngalhnak, kan thiamnak a tlamtlin lo ning hi ka zaang tu fak. Pakhat le pakhat kha a ruahzia kan i thiam hna lai. Le khika khin kan fale nih an van ṭial i na zumhnak a ti le Peter kuat hnihnak a ngan pakhat ahcun zumhnak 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 hi a biapi tuk i zumhnak ah khan zeidah a herh timi kha fiang tein a ṭial. Zumh na zumhnak kha zei in dah ai thawk lai le na zumhnak ah khan ka zumh na ti ahcun ṭhatnak chap law a ṭha a ti. Mirang holh i ai ṭhialmi khi zoh hmanh ulaw in your faith supply moral excellence. Pathian ka zum a timi cu moral excellence. Na lungthin ah hin thiang hirhiar tein um seh ti hi hmasa bik ah a kan cawnpiak. Pathian kan zum kan ti i voi tampi kan i soimi Laimi zumtu hna kan i soimi cu mi tam deuh cu kan lungthiang lo. Kan lungthin hi buar a kaimi bantuk, ai dawh lomi, a ṭhahnem lomi, holh a huam taktakmi, biachim khi Mirang nih gossip an ti le gossip timi cu cek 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 te bia chim peng zei huaha lo khi chim peng caan a rauh ning le caan a heu ning hi ka lung khi rawk kan pawngkam kan i zoh tikah ei Telephone i tlaih i he zingkan zanlei tiang telephone a rang ha maw aho dah ka chawnh lai e telephone chawnh peng te na rian ka lung a dongh ning hi zei huaha lo khi chim peng tawi ten pacak pacak chim i e dih cang za ko chaw Kan nunning hi fiangfiang ti ko lo cu san kan tlaih lonak hi tam tuk. Le cucaah cun cahang sen i ai ṭialmi khi in your faith na zumhnak ah hin moral excellence na lungthin kha ai dawhmi, a ṭhami, a tleumi lungthin thiang te kha ngei law a ṭha tiah a kan ti. Khakha kha biapi tuk. Le pahnihnak a van chimmi khi zoh hmanh u law ṭhatnak ah hngalhnak i chap seh a ti cu. Le zumhnak ah moral excellence a ṭhami na ngei i cu a ṭhami pin ah khan zeidah ai chap lai? General knowledge. Kawl holh cun a ṭhuai ṭhuai buhu tu ṭa ti si le buhu tu ṭa theih hngalhnak kha ai chap ding a si. Cucaah cun ram ṭhangcho pipi hna cun America hna cun BA tal on lo ah kan cun minung tling ah an kan chia lo. Tanghra awng kha cu high school ka dih ve ti ah khan cun an ngaihthiam pah. BA, BSc tal on lo ah khan cun MA, MSc tal na van on lo ah khan cun cacawn deuh paoh kha ruahnak kha general knowledge kha a kai a kai ve peng. I Laimi kan thawhkeh ning in zeitindah BA, MA awn cu a har tuk cu teh. Ka lung bak a rawk. Catang sang deuh sang deuh kan kai. PhD course kan kai kan ti i a kan chimtu pa professor nih biatawi te khi tliang tein a chim i question hal nan duhmi um maw? Nan ka halmi kha ka leh khawh tawk ka let ve lai cu tiah ralring tein bia an chim. Cu hi ruang dah ka chim kan nih kan nunning ah hin patek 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 ti hi telephone chawnh kan huam ning le biaruah kan huam ning le aho tal ai menh hnga maw kan ti peng ning zei huaha lo kan caan a dihmi hi ngaihchia taktak ka si. Cucu si ka hin fiang tein a timi cu na moral excellence na lungthin thiang te um ah khan cun zeidah nai chap lai tiah cun na chap khawh chung chap general knowledge thil theihnak ka chap law a ṭha hnga timi kha fiang tein a chim. I mah ah khan van bet lo i kum khawh lomi cu Proverb a ngen 14 a me 18 ah zeidah a chim tiah cun Proverb ti cu phungthluk bia si caah phungthluk ka cu a bia a fel ning hi mihrut nih cun an ruhnak nih a hmuh awk hnga a simi kha an co. Mihrut nih a hruh zet in a co dingmi co ve ko lai, a hruh man. Mifim cu hngalhnak kha bawi luchin ah chinhter an si. Mifim cu hngalhnak kha bawi luchin ah chinhter a si. E, hei si kho ve si cu. Aho cio zong hi kan fim cio, kan fimnak kha zeitite khin dah kan hman. Fiangte ti ko lu cu kan fimnak nih a phanh ve lo hrat ah khan cun a dang kan pur kho lo. Le chim awk a si ve caah khan ka chim a hau vemi cu zeiti ti si lo. Kum tam nawn Bible siang ah principle mah khawh cun caan ka cawnter i ka tlung i GS ka ṭuan ve ahhin nan sinah Pathian min in ka phuan duhmi cu kan theihmi, kan hmuhmi, kan hngalhmi tete kha a tawkfang maw kan van hman ve tikah mipi nih an kan bochan, an ka capo. An ka capomi cu hmunlipi i muhrut hruphrap pa nih cun Laitlang cu chum oi nih a uk lo cun si kho lo an ti an ka ti. Amah theihmi kha zei si ai hruh chih vemi cu e kan pale hna kan mifim hna hi bantuk an um cu tiah hei thangṭhat ka si. A hruh bu te kan chim le kei kha capo ah an ka sei. Mihrut pa nih cutin an ti ti si. Nan sinah langhter ka duhmi cu hngalhnak, theihnak kha a biapi tuk i minung kan sinak ah hin kan nunnak ah, kan paw kan i cawmnak ah, innchungkhar kan i zohkhenhnak ah a biapi tuk theihhngalhnak. Kum hnih lio ah pilpit cung in ka chim. Kha zumtu hna atu lio ah America hin khi company ah kuli ka ṭuan, pungman tein ka ṭuan timi lawng hi nan lungtling hlah seh. Zeidah business tuah awk a um timi te khi nan virhkhoih lo ahcun kan caan hi kan retheihmi hi fiangfiang ti ko lo cu a let tampi in income hmuh dingmi kha kan i zuam a hau tiah ka ti. Le atu ah hin business tuah a phunphun in midang sushi he maw ti an tuah lio ah a ruat kho lomi kan um. Van theih hnu ah ai thok ṭhanmi kan um. Ar in an van ti business a theimi nih Aring an kan cawk kan dih. Tekhan a kal i thingthei an van ti kan nih Khrihfabu hna le bang cu thingthei lak ding kha kan thei lo le a cawk i cawk ding lawng kha ani hnu ah cun kan hmu. Maka kha kan pawngkam ah khan minung tete khan um i a tuahtu tete kha he te hawikomh ding he te virhkhoih ding kan rian kha hngalhnak kha kan mit kha tleng sal ṭha hnga. Zei ruang dah kan mit a tlen khawh lo? Ah, business ruat pa u tiah kan ti ah hin fiang te ti ko lu cu a herh lo. Kha bantuk biachim herh lo. Pilpit cung hna chim ding si lo. Pastor hna nih chim ding si lo. Kan theih ve ko. Kuli kan ṭuan ve ko. Ti sawhsawh i ummi kan um bak ve. Kan um le kanmah um kan um le e cutin an ti le thazaang zong ol deuh hmuhmi zong tam deuh an ti i zuam ve usih van ti tikah cun kan nih kha hawi hnu ah kan i thlai peng. Le hei ruat ko u, nangmah le keimah kan si ko, i dawtnak te nih chimmi si ko. Dallas Khrihfabu ah ka kal le an bulletin ka zoh ciammam le ka khuaruahhar. An Khrihfabu upa tete hi tlangval no nawn tete mino he maw te thingthei an tuah. He maw te Khrihfa upa kan si tiah thawhlawm an pek le an thawhlawm hi ting sarih kan i tinh an ti le tu hi kum khat a tling nai sai rih lo. Ting sarih le thong sawm nga an hmuh cang le kum a dih tikah cun million pakhat le thong kul hrawng a ting kul hrawng cun hmuh ti lai dah ka ti. Kan i dang tuk cu. Eh, Daniel pa zeitin hme kan cazin um ning si tu hi kan thawhlawm na kum a dih deng cang le kan i tinh meeting nga kan ti le tlin khawh ding kan si lo le zeitin hme kan um ne lai ka ti. August le September hrawng kha kan thawhlawm kha a vang tla le ka thinphang le nan ka ruahpi ve hau cu zeicah e kan Khrihfabu te kan biakinn te ah kan i pum Pathian rian kan ṭuannak ah a tlamtling lai ma tling lo ti i thla nan kan campi kha a biapi tuk. Le Pathian dawtnak in he maw tiah ai zuammi kan um bantukin a daithlangmi kan van um ve tikah khan zeitindah kan i tuah hna lai ti hi kan lungre khi a thei ngaingai. Bawipa nih lam kan hruai ko seh. Zei pak a si ah kannih kan buhu tuhṭah kha tampi kau seh, kan theihnak kha kau seh, kan hmuhmi kau seh, kan theihnak a kauh khawhnak ding ah zeidah a biapi? Hawikomh a biapi, thawngpang ngaih a biapi, mi bia kha lak a hau. Mi bia van theih cangka in na duh lomi kha a herh lo nan kan timi kha a poi takmi si. Zeidah si? Khoih verh ve ning timi lungthin kha biapi tuk. Zumhnak ah hin kan knowledge kha e zeitin ma si hei ruat ko. Pathian nih Adam le Eve a ser hna i Eden dum an um lio ah hin hi thingthei hi cu nan ei lai lo ti samak ko. Zeidah si? An theih lomi an theih sual lai. An hngalh lo dingmi an hngalh sual lai ti zong kha pakhat ai tel. Baibal ṭialtu nih a hei thiam ve ning cu Pathian nih ei hlah u a ti. A rulpi nih cun tukforh a thiam tuk i eh Hihi an ei ahcun hngalh lo dingmi an hngalh lai ti a phan ca pei si ko cu nan ei ah zeihmanh poi lo a thaw tuk a titu kha khat lei ah Satan a ṭhawng ve bak le hngalhnak an van neih tikah annih nih zeidah an pah chih? Pathian bia ngaih loin an van sual cang. An sualnak khan Pathian nih a pauh hna. A pauh hna ah khan cun vawlei ah kal u. Nan nun chung harnak he nung dingmi nan si. Ka bia nan ngai lo tiah chiatserhmi an rak si. Khakha kha knowledge kha e Pathian bia ngai ko sih zeidah duhmi si hnga tiah khan cun ding tein a kal peng dingmi thluachuahnak a hmu peng dingmi kha an rak si ko. Le pathumnak kan zoh hmanh hna lai ka khin hngalhnak ah mah le mah uk khawhnak general knowledge buhu ṭah na ṭhang na ṭhang na ṭhang Cuti si ahcun zeidah biapi cang? Nangmah le nangmah kha nai uk kho maw? Mirang nih cun self control an ti. Self control timi cu a biapi tuk. Minung kan sinak ah e keimah le keimah te hi ṭuanvo kai la ko. Cu ka ti ahcun ṭha la lo, cuti ka ti ahcun ṭha la lo tiah a ti khomi kan sining kha a biapi tuk i kan pi le kan pu kan nu le kan pa hna nih kan hngan ah an rak chimmi cu e Pathian nih a ṭha a ti lai lo timi te khi an bia a lang cu. Mah cucu ka ruah ka ruah hin Pathian nih a ṭha a ti la lo timi te kha a rak biapi tuk. Le zapi nih kan nunnak ah hin zei paoh zei paoh siseh ka tuah ko lai timi lungthin kan neih caah khan a poi tukmi si. A poi tuk. Self control mah le mah ai uk khomi Mah lungthin aa teimi, lung ai fiangmi, a piangmi kan si kha zumtu kan sinak ahcun a biapi tuk. Le a palinak kan van zoh hna lai. Palinak khi mah uk khomi na si ahcun zeidah si lai? In khawhnak, a ing khomi, a tuar khomi na si ve hau. Ka khin In your self control, nangmah le nangmah nai uk khawhnak ah supply endurance. Endurance timi cu in khawhnak. E, e, mi bia theih zongah ing, harnak tuar zongah in khawhnak zei na si ti duhsah tein lungsau tein in khawhnak kan neihmi kha a biapi tuk. In khawhnak a nei khomi hi zumtu nangmah le keimah a ing khomi kan si kha biapi tuk. Le Zoh lo mi tlawmte kan si i kan i hawikomhnak ah hin kan tlamtling maw hawikom hin ah kan komh deuhmi komh lo deuhmi kan um hna cu i komh viar ding he maw tiah pakhat le pakhat kha i theihthiam ding kha a biapi tuk i mah ahcun Ka van peh ko lai panganak ah in khawhnak endurance in khawhnak ngeih ahcun Pathian ṭihzah a ti. Mirang holh cun endurance in khawhnak in godliness Pathian sining Pathian bantuk tein Mah ahcun Pathian ṭihzahnak na ngeih ahcun Pathian he hmunkhat te ah a ummi na si ti kha fiang tein a langhter. Le mah ahcun Timote kuat Timote kuat khatnak a ngen pahnih a me pahnih ah a ṭialmi um le kan rel ti lai lo. Timote sinah hin a sayapa Paul nih fiang tein Pathian ṭihzahnak timi cu ding tein um i bianabia nutar patar hna na hmuh tikah zeidah an herh timi lungthin khi na ngeih awk a si a ti. Le hi nutar te hi bawmh herh bak ko te na ti si i na bawmh ah khan cun Pathian na ṭihzah a si. Pathian ṭihzah timi kha Pathian ko ah khin nganpi um le bung te a ka ti lai ti ṭih kha kha Pathian ṭihzah a si lo. Pathian kan ṭihzah ning hi ṭih awk ṭih awk i kan ruahmi kha kan palh. E Laitlang ah ral a tho i Mithi an tam ning a pehpeh an tam chin lengmang. Naitein van chim le Chin minung revolution ah 336 kan thi cang ti an van ti. Kan fale kan nau ral a tumi ruah lo pin bung bom nih tlak hna an thi. Ngaih a chia tuk. A hi tluk i ṭawhlanzi tuah lio ah hin ṭhawn a hau le ṭhawnnak ding ah cun background ah phaisa kha hrampi si le phaisa van tho ve u ti tikah phaisa thawh a duh i duh lomi kan um bak. Pathian kan ṭih lo cu teh. Pathian ṭih ah khan cun e ka si rem lo. Pathian nih a ṭha te lai lo. Hi tluk i a har tukmi revolution tuah lio ah hin an herhmi te banian maw kaden maw an herhmi te rawl ei awk te an herhmi te bawmh lo ahcun zeihmanh an neih ṭung lo ka bawmh ve lo ahcun si kho lo na ti ka Pathian na ṭih si. Pathian ṭih timi ka ka khin a duh paoh kan tuah lai ti ṭih ka ṭih si lo. Pathian cu ṭih awk si lo. Aa hi cu ka tuah awk si. Pathian nih a ṭha lai lo tiah na lungthin i ummi te kha Pathian ṭihzah a si ko. Kan lungthin ah Bawipa nih thluachuah pe ko seh. I mah cun Pathian ṭihzah in zeidah chuak lai? Pathian a ṭihzahmi cu unau tlaihchannak lungthin a ngei lai. U le nau bantukin tlaihchannak lungthin a ngei lai. Lai holh i tlaihchan timi te hi uar um ngai aw taktak ahcun ah ka naupa nih a ka tlaihchan tuk le a ṭha tuk caw tlaihchan ṭung lo ah khan cun u le nau zong khi an si ti hnga maw? I aa tlaihchanmi u le nau kha bia i ngaih loin mah duh paoh in rak um kha a poi ning cu kan nun keimah ka nun chung men ah hin u le nau kan i tlaihchannak vialte kha khoika dah poih tawn kan bia kan ngai lo. Mah duh paoh kan um, kan duh paoh kan tuah. A poi ning cu, a poi ning cu, a poi tak ka dawh si Le u le nau bantuk i i tlaihchannak lungthin a chuah khawhnak dingah Pathian ṭihzah bu tein Pathian bantuk tein lungthin thiang te um i tlaihchannak lungthin u le nau bantuk i tlaihchannak lungthin te van neih hnu ah cun a ti. Ka hin Kolose a ngen pathum a hme pahnih ah a ṭialmi cu hi vawleicung thil hi si loin khikka thil tu kha ruat hna u a ti. Hi vawleicung thil hi si loin khikka thil tu kha ruat u. Mu cu si si kanmah kan sining kha i phoih in e ka u si ka nu si ka pa si ka far si ka fanu si ka fapa si ti he tiah i tlaihchan kha a biapi tuk. I tlaihchan tluk i a biapi mi kha zeidah chuahpi? Pasarihnak kan zoh hmanh hna lai. Pasarihnak ahcun unau tlaihchannak in zeidah chuak? Dawtnak. Cahang sen ai ṭial cu brotherly affection. U le nau i tlaihchannak in dawtnak timi kha chuak. Dawtnak timi kha voi tampi nan sinah ka chim cang. Kannih te hna nih dawtnak hi chim lengmang ah a kau tukmi, a ngan tuk. Cucaah cun Reverend Dr. Van Bik nih Bible ca van leh tikah an lehmi Bible ca zong kha atu chen holh fiannak dingah Today's English timi cauk kha an lehmi si le love timi kha zeitindah a leh tiah cun zawnruahnak, unau ṭhanchonak khawh in unau i tlaihchannak khawh in zeidah a ra i tlaihchannak in ruahchannak sorry dawtnak dawtnak kha zawnruahnak a si tiah Bible ca fiang tein ai ṭial. King James nih cun ruahchannak na ṭial lo love ti ṭial lawlaw. Love van ti ahcun a kau tuk i piang ririai tein zawnruahnak lungthin na ngeih kha i dawt cu si ko ti kha fiang tein a langhter. Cucaah cun tuzan lei ah hin nan sinah langhter ka duhmi cu zawnruahnak. Zawnruahnak ah khan fiang tuk in a lang tawnmi cu Pastors Appreciation Ni ah ka um lo caah khan tlawmpal te ka lung siaherhmi chim ka duhmi cu zawnruahnak ngaih tuk ah khan Kan, kan naunu pakhat cu mifel, an Khrihfabu ah khan upa ṭuan le an Khrihfabu chungah khan amah le a vapa kha khuasak a ṭha bikmi an si, a ṭhawng bikmi. Le anmah nih thawhlawm ṭha tein pek hlei lo ahcun pastor pa kha lahkhah ei ding ngei lo. A ka chimhmi cu zeidah a si ti ahcun pastor pa lahkhah caah kan cheuhra cheukhat cu kan pek peng ko hme cu ti. Ei, i ralring tuah ka ti ti cu si lai lo aw. Pastor pa lahkhah caah cheuhra cheukhat ka pek timi cu a dik lo. Rak pek cio, rak pek cio. Ahodah pek? Pathian ta a si. Van chuahpi cio mi te kha budget. Budget in van suai i biakinn saknak ah, biakinn zohkhenhnak ah, pastor lahkhah caah, khualtlawnnak caah, mino hman dingah, nubu hman dingah ti budget van suai kha ai dawh tukmi si le pastor pawl lahkhah ca ka pek tiah khan cun a piang tuk le a ṭha tukmi si ko nain khati chim ah khan cun a man khi a sunglawi lo tiah ṭha tein ka cawnpiak. Atu ah hin Pathian nih kan dawt i thawhlawm kan pek ah hin kan lungthin ah hin pastor pa lahkhah caah lahkhah kan pek deuhdeuh, a lahkhah tam deuhdeuh ti i chim ding ka cu si lai lo. Pathian chaw kan pek i treasurer nih tlaih i cazin ṭha tein a tuah i cazin chungah budget topic tampi um i a topic ning tein ai hmang i kan Khrihfabu ah kai nuamhnak cu biak kan sa lai lawn kan duh ka va kal i ṭawan khan pa nih e hi hna Khrihfabu hi checking system nan an kal ma kal lo me tiah a ti le vei ah cazin sittu sin bak ah na kal lai i kum thum chung nan budget kha na piah lai i mah a report kha ka zoh lai cu ka zoh hnu ah loan pek ding nan si le si lo ka zoh lai ti bak Ka kal le cazin sit an sit ciammam i CPA nih kum thum chung kan phaisa hmannak a lut a chuak check ai ṭialmi piangram a ṭial dih khawh report tuah i kai put ka piah le e ya Tawta nan si ka til tu hi ṭha tein pei American system in nan kal ve ko hi biakinn saknak dollar ting riat le cheu loan kan i pek hna ti bak ve. Kai lawm tuk rian kan ṭuannak ah hin dawh tein tlawttlau lo tein filhhnawmh lo tein kan um kha biapi tuk le nihin zongah nan sinah chim ka duhmi cu brotherly love brotherly love timi nih a chuahpimi cu zawnruahnak kha si. Pakhat le pakhat zawn kan i ruat tu ahhin nan lung a mui cio biakinn nan rat ahhin kan zoh hna le nan lung a mui ning nan lung a mui tuk ee Pathian biak lo cu nan ti cio Pathian biaknak ah tuah ser ding tampi um lungthin thiang tein knowledge in in khawhnak lungthin kan neihmi vialte duhsa tein a ṭhang i a donghnak ahcun brotherly love, sisterly love, unau bantuk, nifar bantuk i i tlaihchan kha a biapi tuk. Ni nain Reverend Dr. Van Bik nih love timi kha brotherly love timi nih a chuahpimi a ti le love a ti le love brotherly affection unau bantuk i tlaihchannak nih zeidah chuahpi love ei dawtnak tiah kan ti la lo zawnruahnak kan ti lai tiah Bible thiang ah a leh. Zawnruahnak hi a biapi tuk i na zawn kan ruat tuk ka nau a ka u na zawn kan ruat tuk dakaw e ka nu na zawn kan ruat tuk dakaw pa zawnruahnak lungthin kan neih kha a sunglawi bikmi si. Pastor appreciation ti tikah hin zawnruahnak lungthin nan kan ngeih ding kha a biapi tuk. Zeidah kan zawn nan kan ruah awk si? E pa hi a ṭhawng ko dakaw kan pastor bia ṭhawng ko dakaw Pastor Ni Thang cu AFC Sushi Company a ṭuan i ala kha ṭhat ning le a TA ṭhat ning le a amah theih lo hlei chim ko selaw na per a ka ti men lai. Ala kha tam ning hi khur si a ka rian kai phuak pastor ka ṭuan lai a ti hna le company nih mi aa pa zeidah na ruahmi si na hrut maw an ti bak ko cu hi tluk i lahkhah ṭha kan pek i pastor lahkhah tlawmte nai thimmi cu mihrut zeihmanh lo company nan ti cu a ka chim le zeidah ai ruahchanmi si Khrihfabu kha dirpi u si ṭhangcho u si Atu lio i anih rian ngan bik zei a si? Pu Khua Mang kalpi le kirpi, a fanu kalpi le kirpi retheih ning i a dangdang a dangdang maka kha zei a si? E zawnruahnak lungthin in si ne lo ah kan rian pei si cu ti i kan ṭuanmi te lahkhah le company ah Business ah lut lo tein lahkhah tlawmte i tlaih i Khrihfabu ah rian kan ṭuanmi kha appreciation kan in tuah hna. Nan sunhsa zeidang zeidang kan kaltak le lahkhah tlawm tein Khrihfabu nan kan zohkhenh. Nan kan zohkhenhnak kan i lawm tuk. Appreciate kan in tuah hna ti kha nan lungthin ah um peng seh. Hmaikum zongah tukum nak ṭha deuh in tuah i zuam hna usih. A tuah ning belte kha kan i chim te hna lai cu. Le a nuamh ning cu Dallas ah pumh a dih le pumh a dih ah khan pastor kha kan dil le an ra le pakhat hnu pakhat kan kut an kan tlaih. Micheu nih an kan hak le laksawng pek zong khi cabawm te khan a um peng cu ai dawh tuk i appreciation timi ka van donghter ka duhmi cu nan sin zong ah Viber ka ṭial kan theihthiam awk cu church budget in laksawng kan in pek timi kha aa biapi mi si lo lahkhah nan kan pek ko. Asinain chungtel nih cabawm tein fang 20 te, fang hra te, fang nga te si zongah kai lawm tuk te pek kha appreciation si ko ti kha kei nih cun fiang tein ka ṭial. Le nanmah nih nan lungthin in appreciate brotherly, sisterly i pom le i cohlan le i theihpinak um ṭung lo ah khan cun pastor appreciation timi kha Khrihfabu nih an tuah ko le Khrihfabu upa nih an ceih le an khan le an tuah timi kha appreciation si lo. Chungtel nih hemaw tiah khua nan ruah i nan tuaktanmi kha a si deuh hrimhrim. Zeidang si lo. Pangpar pakhat te pek zong khi a za ko cu. Pumpa in eh nan hong lut le khoi pastor ka pangpar pek ka duh nan ti ahcun appreciation si ko cu za ko cu le kha bantuk tete ka fiang lawlaw in ka chim. Pathian nih kan umpi seh. Pastor kan i peknak kha eh. Hihi kan i zohkhenh lo ahcun a si kho lo cu ta. America minung tampi an ra lai tiin fiang tein kei cu ka theih bak ka hawile nih an thei lo an ra lai timi kha an ra deuhdeuh mi kan tam deuhdeuh zohkhenh a herh ning ka chim lawlaw file pakhat bak ka nei a hram thok in zing in zan tiang refugee phan tharmi nih anih nih cu caan ah a ka auh timi kha tlap khat tlap khat tlap khat tlap khat in file pakhat ka chiah ko tu ka ti hna. Telephone auh a rak tam ning hi a ṭuan ṭuan cawk khi si. Pastor zeitluk dah an re kan rak theih hna timi appreciation appreciation chung khan mi cheukhat i sik pah in bu dang chuah i ral ah a cangmi kan tam ngai cu. Kha bantuk kha kan si le Pathian nih kan umpi seh. Pastor te appreciation tuahnak ah hin u le nau bantukin i tlaihchan i dawt kha biapi tuk ti kha langhter ka duhmi si. Pathian nih ṭhami thluachuah pe ko seh.